Телей вӑл укҫара та, япалара та мар. Телей вӑл пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе, хисеплесе пурӑннинче. Ырӑ та телейлӗ самант тӗлне пултӑр ытарайми тӑвансем, хаклӑ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсем кӑларнӑ. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Ҫакӑн пирки манар мар, пӗр-пӗрне ӑшӑ сӑмахсемпе ҫунатлантарар. Ку эрнере ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсене Элӗк районӗнчи Шӗмшеш салинче пурӑнакан Владимир Григорьевичпа Евдокия Григорьевна Казаковсем патне илсе ҫитересшӗн. Вӗсем ака уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче ылтӑн туй кунне паллӑ турӗҫ. Тӑван килӗшӳне тытса пыракансем ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен ҫынсем. Вӗсем пӗр кун сиктермесӗр ӗҫе ҫӳресе хуҫалӑх аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑ. Атте темиҫе хут Хисеп хучӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Ӑна Хисеп орденӗпе те чысланӑ. Аттепе анне тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Шӗмшешри хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Вӗсем иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ. Ялта та вӗсем ятлӑ-сумлӑ ҫынсем. Ватти-вӗтти яш-кӗрӗм хисеплет вӗсене. Аттепе анне алла-алӑн тытӑнса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ывӑлпа икӗ хӗрне ҫутӑ кун илемне кӑтартнӑ, ӑс-тӑн парса аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те аслӑ ывӑлӗ Борис Кавказ ҫӗрӗ ҫинче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ вӑхӑтра пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайни ҫемьене тарӑн суранлатрӗ. Марина хӗрӗ кӳршӗ яла качча тухнӑ. Галя хӗрӗ ҫемйипе Шупашкар хулинче тӗпленнӗ. Паян та Владимир Григорьевичпа Евдокия Григорьевна алӑ усса лармаҫҫӗ. Картиш тулли кайӑк-кӗшӗк усраҫҫӗ, пахча тулли ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ. Хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, кинӗ, мӑнукӗсем тӑтӑшах килсе ҫӳресе савӑнтарса тӑраҫҫӗ. Ывӑлӗн ОМОН тытӑмӗнче ӗҫлекен тус-юлташӗсем ватӑсене манмаҫҫӗ. Хушма хуҫалӑхри пысӑк ӗҫсене пурнӑҫлама килсех тӑраҫҫӗ. Мӗнпур уявпа тӑтӑшах савӑнаҫҫӗ. Ҫак чыслӑ кунпа аттепе аннене, асаттепе асаннене, кукаҫипе кукамая саламласа юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Чӗререн саламлаканӗсем кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем Артем, Денис, Дима, Аня, Валера, Ангелина мӑшӑрӗпе. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче юратнӑ мӑшӑрӑм, ӑш-пиллӗ асаттепе кукаҫи, хисеплӗ тӑванӑмӑр, Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫара ҫуралса ӳснӗ Георгий Аркадьевич Кошкин 75 ҫул тутарчӗ. Ҫак ятпа эпир хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра чун-чӗререн саламлатпӑр. Хаклӑ юбиляр, санӑн утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх пултӑр. Ырлӑхпа-пурлӑхпа савӑнса пурӑнма сывлӑху хурчӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ вӑрӑм, ӑнӑҫупа телей сукмакӗ такӑр пултӑр. Чунупа яланах паянхилле ҫамрӑк пул, чир-чӗр санран айккинче тӑтӑр. Юратнӑ та ҫывӑх ҫынсем пурӑнма хавхалантарса пыччӑр. Аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Пире пурнӑҫра аннепе иксӗр пулӑшса пынӑшӑн, ырӑ сӗнӳ-канаш панӑшӑн чун-чӗререн тав тӑватпӑр, ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эсӗ пуртан тӑван килӗшше пире чӗнет йыхрав ярса. Атте, аттеҫӗм, пурӑн ӗмӗр сывӑ, пире тӗрек ҫунат парса. Георгий Аркадьевичӑн ӗҫ биографийӗ пуян та нумай енлӗ. Пурнӑҫ шӑпине вӑл ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ хыҫҫӑнах каҫ малтан Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнчен, каярах Шупашкарти ял хуҫалӑх институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Ҫамрӑк специалист ӗҫ стажне тӑван гвардеец колхозра, каярахпа Звезда хуҫалӑхра пуянлатса пынӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ агрономӗ колхозникран пуҫласа хуҫалӑх председателӗ таран ӳссе ҫитнӗ. Механикра та, пахча-ҫимӗҫ бригадирӗнче те, агрономра, тӗп агрономра ӗҫленӗ тапхӑрсенче те хӑйӗн професси ӑсталӑхне туллин усӑ курнӑ. Малта пыран технологипе пысӑк тухӑҫлӑ тӗш-тырӑ туса илессипе районта ҫеҫ мар, республикӑра та палӑрнӑ. Ял-йышра хисеп ҫӗнсе илнӗ. Вӑл ертсе пыракан хуҫалӑхсем тӗрлӗ шайри ӑмӑртусенче малти вырӑнсенче пулни те таса чунлӑ специалист хӑйӗн ӗҫне тӳрӗ чунпа пурнӑҫласа пынине ҫирӗплетсе пырать. Паян Георгий Аркадьевичӑн ҫемье архивӗнче упранакан Раҫҫей Федерацийӗн, Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствисен Хисеп грамотисем, ВДНХ-н пӑхӑр медалӗ, район администрацийӗн, ял хуҫалӑх управленийӗ республикӑри профсоюзӑн Хисеп грамотисем тата ыттисем те вӑл хӑйӗн ӗҫне чун-чӗререн юратса пурнӑҫланине кӑтартса параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫулне кура мар общество пурнӑҫӗнче те питӗ хастар. Ҫак таранччен вӑл районти куҫ курманнисен обществине хастар ертсе пычӗ. Малашнехи пурнӑҫра та эпир ӑна хавхаланса пурӑнма, ӗмӗтленнисене пурнӑҫа кӗртсе пыма иксӗлми вӑй-хал, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Тури Камаша ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗмӗрлере пурӑнакан пирӗн хаклӑ та юратнӑ анне Зоя Васильевна Тихонова чаплӑ юбилейне кӗтсе илчӗ. Эпир ӑна 60 ҫул тутарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Зоя Васильевна Тихонова 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тури Камаша ялӗнче пулас мӑшӑрӗпе Илья Семенович Тихоновпа тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑлне, Геннадийпа Владимира, кун ҫути кӑтартнӑ. Маларах Раҫҫей Федерацийӗн Аслӑ судӗнче, каярах социаллӑ хӳтӗлев специалисчӗ пулса Ҫӗмӗрле хулин администрацийӗнче ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва пенси фондӗнчен ӗҫлесе тухнӑ. Никита, Александр, Илья, Ульяна, Яна мӑнукӗсемпе савӑнса киленсе пурӑнаҫҫӗ Тихоновсем. Зоя Васильевна космонавтика кунӗнче 60 ҫул тутарчӗ. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Савӑнса пурӑн, кашни самантшӑн хӗпӗрте. Пархатарлӑ ӗҫпе палӑрма вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫумра юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫыннусем, шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑн. Пирӗн анне ҫакӑн пек маттур пулнӑшӑн эпир ҫӳлти Турра тав тӑватпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Эсӗ пуртан эпир телейлӗ. Салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем. Йышӑнсамччӗ хаклӑ ҫыннӑм, инҫетрен ӑш салама. Пырайманшӑн ан ятлаччӗ ачуна. Кӗмеллене тӑнла пушӑ, пур куҫҫульшӗн каҫарсам. Мана ыранне. Нумай пуран пыл телее, ан чирлес нихӑҫан. Маншӑн эсӗ куҫ хупмасӑр ан кулян. Юрататӑп, хисеплетӗп, эп сана пур кӑмӑлтан. Пӗлсем, иранне. Анне, сана тав тӑватӑп чӗререн. Анне, сана ыр сунатӑп ӗмӗре. Савса мана эс ӳстертӗн чӗререн. Пӗртен пӗре эс аннеҫӗм тӗнчере. Тарапапла пит сӑпайлӑ савнӑ ҫыннӑм эс ялан. Тӑрӑшатӑн тек тупмашкӑн кӑмӑла. Сан ӑш пилле, сан манӑн куҫ умӗнчех чунӑмра. Ӗненӳр анне. Тунсӑхлатӑп эпӗ сансӑр, халь туясчӗ шуна. Хыттӑн-хыттӑн ыталас. Хаклӑран та хаклӑ юратнӑ аннене кукамая Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Хӑмаркка ялӗнче пурӑнакан Марфа Ивановна Селивановӑна 88 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе чӗререн саламлатпӑр. Марфа Ивановна 1933 ҫулхи ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Хисеплӗ ҫыннӑм, Турӑ сана ҫирӗп сывлӑх, ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул патӑр. Малашне те килӗшӳне упраса пурӑн. Эсӗ пирӗн чун ӑшши, кӗлтерекӗ, эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ, анне пирӗншӗн тӳпере сар хӗвелпе танах. Эсӗ пуртан пирӗн пурнӑҫ ҫутӑрах, ҫумлӑрах, хаваслӑрах. Эсӗ пире ҫуратнӑ, ӳстернӗ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Саламлаканӗсем ывӑлӗ, ултӑ хӗрӗ, тӑватӑ кӗрӳшӗ, 18 мӑнукӗ, 14 кӗҫӗн мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗн ачи. Салам сӑмахӗсем Шупашкар, Мускав, Астрахань, Тольятти, Хусан, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен, Избухан ялӗнчен Марфа Ивановна Селивановна савӑнтарма васкаҫҫӗ. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Сар хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ салам яратпӑр мӗнпур телекуравҫӑ патне. Эпир сирӗн кӑларӑма ырӑ хыпарпа васкатпӑр. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, Ҫӗрпӳ районӗнчи Типӗкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виталий Иванович Иванова 90 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1931 ҫулхи ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Тӑватӑ класс Типӗкасси шкулӗнче вӗреннӗ хыҫҫӑн мала ӑс пухма кӳршӗри яла ҫӳренӗ. Ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑван колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1951 ҫулхи пуш уйӑхӗнче ӑна совет ҫарне илнӗ. Карпат тӑвӗнче чикӗ хуралҫи пулнӑ. Виҫӗ ҫул тӑнӑ хыҫҫӑн тӑван ялне таврӑннӑ, колхозра вӑй хунӑ. 1957 ҫулта Екатерина Васильевна Васильевӑпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Пилӗк ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Халӗ Виталий Ивановичӑн 12 мӑнук тата 17 кӗҫӗн мӑнук пур. Хаклӑ ҫыннӑмӑра нумай медальпе тата хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Ӗҫри хастарлӑхшӑн Хисеп паллин орденӗ, ӗҫпе тыл ветеранӗ, тава тивӗҫлӗ механизатор ята тивӗҫнӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана 90 ҫула ҫитнӗ ятпа мӗнпур ырӑ кӑмӑлтан саламласа малашнехи кун-ҫулунта та аптӑраманлӑх сунатпӑр. Ӗҫе, пурнӑҫа юратни сана малашне вӑй-хӑват кӳтӗр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Паллӑ ҫавра ҫула ҫитиччен тунӑ пархатарлӑ ӗҫӳсем пурнӑҫ ҫулне тата та ҫутатса илемлетсе пыччӑр. Атте тавах сана пуриншӗн те. Эпир яланах санӑмра парӑмра пулӑпӑр. Сана хамӑрӑн юратупа ӑшӑтса пурӑнӑпӑр. Атте пурри телей, атте пурри ӑраскал. Хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра яланах упраса пурӑнасчӗ. Мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр сана. Эпир сана юрататпӑр. Эсӗ чи лайӑх атте. Ҫак кунсенче аттен мӑнукӗсен, Ольӑпа Иринӑн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ӗҫре ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Чунтан хисеплесе илемлӗ юрӑ саламӗ йышӑнма ыйтатпӑр. Салампа ачисемпе 12 мӑнукӗн ҫемйи, 17 кӗҫӗн мӑнукӗ, тус-тӑванӗсем, ял-йыш. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк ҫуртӗнче, Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан пуҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе вилпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен Ӗмӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Ҫак саламлӑ ҫырупа эпир юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Кивӗ Чакӑ ялӗнче пурӑнакан Николай Петрович Кузнецова 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламласшӑн. 1951 ҫулта ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Кивӗ Чакӑ ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ вӑл. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫлесе ӳснӗскер, унӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман. Ҫара кайиччен вӑл ялти колхозра вӑй хунӑ. Шофер профессине алла илсе ҫар ретне тӑнӑ. Хӗсметрен килсен ялти колхозра шофер пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. 1973 ҫулта вара кӳршӗ ял хӗрӗпе Зинаида Петровна Мердюковӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫапла вара ӗҫленӗ май Хусан хулинчи финанспа экономика институтне вӗренме кӗрет. Ӑна ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухать. Ҫав хушӑра Кивӗ Ҫӗпрел ялӗнче Росгосстрах ушкӑнӗнче ӗҫлеме пуҫлать. Унта темиҫе ҫул аслӑ инспектор пулса тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хурать. Республика шайӗнче темиҫе тавҫӑрӑвӗпе сума суннӑ. Николай Петровичӑн мӑшӑрӗпе Зинаида Петровнӑпа икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫут тӗнчене ҫуратса ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та Николай Петрович Кивӗ Чакӑри чиркӳне ҫӗклентерес енӗпе нумай вӑй хунӑ. Юман пек ҫирӗп сывлӑх сана, ҫӑлкуҫ пек тавсӑракан вӑй-хал, Иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ пире ылтӑнран. Тата ҫак кун ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнчи Николай Петровичӑн юратнӑ хӗрӗ Светлана та ҫуралнӑ. Ҫапла вара ҫемьере икӗ хут уяв пулчӗ. Светланӑна пурте саламлаҫҫӗ, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунаҫҫӗ. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Зинаида Петровна, аслӑ ывӑлӗ Анатолий ҫемйипе, Хӗрӗ Светлана ҫемйипе, кӗҫӗн ывӑлӗ Владимир хӑйӗн ҫемйипе. Пилеш йывӑҫ савнӑҫ чӗрере, савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле. Эх, савнӑҫ чӗрере, савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, савнӑҫ чӗрере, савса пурнар пӗр-пӗрне. Салам Чӑваш наци телевидени ӗҫченӗсем! Йышӑнса илсемӗр Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен ҫурхи ӑшӑ та ҫутӑ салама. Эпир паян хамӑрӑн хаклӑ ҫынна, юратнӑ мӑшӑра, ытарайми аттене, ӑшпиллӗ кукаҫи асаттене, Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чемен ялӗнче ҫуркуннехи ӑшӑ кун ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫуралнӑ Владимир Ильич Канонова юбилейпа 61 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Атте пирӗн тӗлӗнмелле ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Кирек кама, кирек хӑҫан та пулӑшма хатӗр. Вӑл пирӗншӗн ылтӑнпа кӗмӗлрен те хаклӑ. Санӑн уҫӑ кӑмӑлна, пархатарлӑ ӗҫӳсене нимӗнпе те танлаштараймӑн. Аттеҫӗм, пире эсир аннепе пурнӑҫ парнеленӗ, юратса ӳстернӗ. Виҫӗ ачуна та аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Атте, эсӗ пире нихӑҫан та сивӗ сӑмах каласа кӳрентермен. Сана эпир, ачусем, кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ҫемьешӗн, ачусемшӗн тӑрӑшнӑшӑн, хӑвӑн пек пулма вӗрентнӗшӗн тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн атте пысӑк та ӗҫчен ҫемьере ӳснӗ. Вӗсем улттӑн пӗртӑван, атте чи аслӑ пулнӑ. Тен, ҫавӑнпа та вӑл сакӑр класс пӗтерсен Ишлейри кирпӗч заводне ӗҫлеме кайнӑ. Каярахпа Канашра ДОСАФра водителе вӗренсе тухнӑ. 1974 ҫулта ҫу уйӑхӗнче салтак аттине тӑхӑнса икӗ ҫул Венгринче хӗсметре пулнӑ. Ҫавӑнтанпа вара вӑл аллинчен машина рульне яман. Унӑн водитель ӗҫ стажӗ кӑна 42 ҫул. 1978 ҫулхи раштав уйӑхӗн 40 градус шартлама сивӗре пӗр класра вӗреннӗ ял хӗрӗпе ҫемье ҫавӑрсан Чӗмпӗр енчи Унтур ялне куҫса килнӗ. Килсенех аллине сӗт турттаракан машина рульне тытнӑ. 15 ҫул ҫак яваплӑ ӗҫе пурнӑҫланӑ. Каярахпа Унтурти минераллӑ шыв туса кӑларакан заводра автобус водителӗ пулса 21 ҫул ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва кайсан та тата ҫулталӑк ҫурӑ ӗҫленӗ. Кирек мӗнле ӗҫре пулсан та вӑл шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Хӑй ӗҫӗсемшӗн атте нумай тав сӑмахӗсем, хаклӑ парнесем тивӗҫ пулнӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Халӗ те ахаль лармасть. Кил хушшинчи ӗҫсемпе ирӗн-каҫӑн аппаланать. Канма ларсан аллине хаҫат-журнал тытать, Чӑваш Ен передачисене кӑмӑллӑн пӑхса савӑнать. Юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑр атте. Аннепесӗр 43 ҫул пӗр-пӗрне куҫран куҫ пӑхса, ҫур сӑмахран ӑнланса килӗштерсе пурӑнатӑр. Малашне те сире кашни ҫутӑ кунпа савӑнма, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр ҫирӗп сывлӑхпа, телейпе, ачусен пархатарне курса, мӑнукусемпе савӑнса вӑрӑм кун-ҫул пурӑнма сунатпӑр. Юбиляра ӑшшӑн савӑнаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ Таньӑпа Лена хӑйсен ҫемйисемпе, ывӑлӗ Дима, кинӗ Маша, мӑнукӗсем Артем, Саша, Илья, Мускавра пурӑнакан Ваня шӑллӗ, Шупашкарти Валя йӑмӑкӗ, Тури Чакӑ ялӗнче пурӑнакан Зоя йӑмӑкӗ, Шӑхачра пурӑнакан Светлана йӑмӑкӗ ҫемйисемпе. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларса Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ӑнман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, ӗмӗр икки мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫак ӑшӑ салама эпир Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӗмпӗрте пурӑнакан Ольга Николаевна Захарова патне ҫитересшӗн. Пирӗн юратнӑ анне, йӑмӑк, мӑн аппа апрелӗн вуниккӗмӗшӗнче 70 ҫул тутарчӗ. Чи малтанах унӑн пурнӑҫӗпе кӗскен паллаштарас килет. Вӑл йышлӑ ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Ашшӗ-амӑшӗнчен тӗрӗс воспитани илсе шкул пӗтернӗ. Пӗр вӑхӑт вырӑнти библиотекӑра ӗҫленӗ. 1971 ҫулта ялти яш каччӑпа Петр Иванович Захаровпа ҫемье чӑмӑртанӑ, ҫурт ҫӗкленӗ. 1988 ҫулта вара Чӗмпӗр хулине куҫса кайнӑ. Мӑшӑр тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗре тӗрӗс воспитани парса ҫитӗнтернӗ. Шел, пурнӑҫ урапи пӗр тикӗс чупман ҫав. Икӗ ывӑлӗ ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ. Чӑнах, ҫӑмӑл пулмарӗ ӑна. Мӑшӑрӗ, ачисемпе мӑнукӗсем кӗҫӗн мӑнукӗ хавхалантарса тӑнипе мала пурӑнмашкӑн вӑй-хал тупать анне. Пирӗн анне йӑмӑк мӑн аппа ырӑ кӑмӑлӗпе палӑрса тӑрать. Мӗнле йывӑр пулсан та сивӗ сӑмах илтмен унран. Кире хӑҫан та тулли сӗтелпе кӗтсе илет. Сумка тулли кучченеҫпе ӑсатать. Вӑл ӗҫре маттур. Мӑшӑрӗпе пысӑк хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Пахча тулли ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Кил-ҫуртра кӑна мар, ӗҫ вырӑнӗнче те ырӑпа палӑрнӑ юбиляр. Нумай ҫул Чӗмпӗрти автомобиль заводӗнче вӑй хунӑ. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сана ҫуралнӑ кунупа чунтан саламлатпӑр. Кӗрес ҫуман пек ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми вӑй-хӑват сунатпӑр. Хурлӑх санран аякран пӑрӑнса ирттер. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Ҫавӑн пекех Петр Ивановичӑн та нумай пулмасть ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ тата ылтӑн туй та ҫитет. Ҫак паллӑ пулӑмсемпе чунтан саламлатпӑр. Ҫырӑва вара ҫак сӑмахсемпе вӗҫлес килет. Саншӑн ҫутаттӑр илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр, саншӑн ҫӗклентӗр кашни кун хӗвел, савӑк саркайӑк ҫӗн юрӑ юрлатӑр. Эс пурӑнни пирӗншӗн пысӑк телей. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе хӗрӗн, Нина аппӑшӗпе Петр пиччӗшӗн ҫемйисем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Савӑк вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн юратнӑ та хисеплӗ чунӑмӑра, мӑшӑра, аттене, ывӑла, пӗртӑвана, асаттене Патӑрьел районӗнчи Еншик ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Александр Николаевич Урмакова утмӑлпе ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа тулли телей, килте юратупа килӗшӳ сунатпӑр. Сакӑр класс Еншикре вӗреннӗ, каярах Патӑрьелӗнче ӑс пухнӑ, Германире ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ. Салтакран килсен Патӑрьелӗнчи патшалӑх автоинспекцине ӗҫлеме вырнаҫнӑ та тивӗҫлӗ канӑва тухиччен пӗр ӗҫре тӑрӑшнӑ. Галина Степановнӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Хисеплӗ ывӑлӑм, мӑшӑрӑм, атте, асатте, тӑванӑм. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, пултарулӑх ҫӑлкуҫ шывӗ пекех нихӑҫан та иксӗлтӗр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, инкек-синкек айккинче ҫӳретӗр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ хӑвна юратакан ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Ачусемпе мӑнукусен, кӗҫӗн мӑнукун пархатарне курса пурӑн. Тавах сана тӑванлӑх туйӑмне ҫирӗп тытса пынӑшӑн, яланах килӗштерсе пурри-ҫуккине пӗрле пайласа, пӗр кӗрекере савӑнса нумай ҫул пурӑнасчӗ. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Санпа мӑнаҫланатпӑр та мухтанатпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Икӗ ӗмӗрлӗх кун-ҫул сунатпӑр, ыр кӑмӑлушӑн тав тӑватпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Хӗвел пек пул эс пирӗншӗн ялан. Юратса та ыр сунса ашшӗпе амӑшӗ, мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, виҫӗ мӑнукӗ, кӗҫӗн мӑнукӗ София, пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе. Ҫавӑн пекех апрелӗн вуннӑмӗшӗнче Наталья Яковлеван, Наталья Урмакован ҫуралнӑ кунӗсем. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Ури Громовӑн ҫуралнӑ кунӗ. Вӗсене пурне те ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑхпа вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр, илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье тӗрекӗ, тӑван ҫӗре хӳтӗлекен. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье илемӗ, ӑнланакан хисеплекен. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье илемӗ, ӑнланакан хисеплекен. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫын ялан хӑюллӑ, вута кӗрет, шывра путмасть. Чӑн-чӑн арҫын хастар та ырӑ, тӗрӗс ҫултан вӑл пӑрӑнмасть. Чӑн-чӑн арҫын хастар та ырӑ, тӗрӗс ҫултан вӑл пӑрӑнмасть. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫын ӗҫчен те вӑйлӑ, ик аллинче те ӗҫ Ӑна чӑнах чуп тунӑ тура, сахал вӑл пурнӑҫра йӗрет. Ӑна чӑнах чуп тунӑ тура, сахал вӑл пурнӑҫра йӗрет. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Эпир хамӑрӑн чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра тараватлӑ хисеплӗ асаннене, хаклӑран та хаклӑ кукамая, юратнӑ аннене, хунямана, аппана, Тамара Григорьевна Смеловӑна сакӑрнултӑ ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнче Тури Ҫӗрпӳкасси ялӗнче ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Дарья Ивановнӑпа Григорий Николаевич Никитинсен ӗҫчен те йышлӑ сакӑр ачаллӑ ҫемйинче улттӑмӗш ача пулса ҫуралнӑ. 1958 ҫулта Тамара Григорьевна мӗн ачаран пӗрле выляса ӳснӗ йӗкӗтпе Александр Григорьевич Смеловпа пӗрлешсе телейлӗ ҫемье ҫавӑрса 61 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннӑ. Хӗрӗпе ывӑлне тивӗҫлӗ воспитани парса. пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Тамара Григорьевнӑпа Александр Григорьевич Смеловсем асаттепе асанне тата кукаҫипе кукамай сумлӑ ята та ҫамрӑклах тивӗҫнӗ. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫутӑ кун-ҫул, ырӑ кӑмӑл, вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Малашне те тӑван кил тӗрекне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Сӑн-питре яланах ӑшӑ кулӑ ҫиҫтӗр. Эсӗ пирӗн тӑван килӗшшӗ. Эпир сана юрататпӑр. Ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эс пурришӗн аслӑ Турра тав тӑватпӑр. Яла час-часах пырса ҫӳрейменшӗн, вӑхӑтра пулӑшайманшӑн каҫару ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Мускавра пурӑнакан тӑватӑ мӑнукӗ Александр, Надежда, Тамара, Николай тата тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, Шупашкарта пурӑнакан хӗрӗ Галина, Татьянӑпа Владимир мӑнукӗсем тата икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ Смеловсем, Кошмановсен, Ершовсен, Алексеевсен, Никитинсен, Шуйскинсен, Ярандайкисен ҫемйисем сума суса ӑшшӑн савӑнаҫҫӗ. Александр Арсентьев юрлакан «Ан васка, тӑванӑм, лашана кӳлме» юрӑпа савӑнаҫҫӗ. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасан кӑштах тӑванӑн ҫул курки тытма, Хистесех пите шанӑк-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка, тӑванӑм, лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Ан васка, тӑванӑм, Тӗнчере чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр, анне, кукамай, асанне, Вӑрнар районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Надежда Ивановна Вашняева апрелӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче хӑйӗн 85-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Ӑна чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Эсӗ пирӗн чун уҫҫи, килӗшӳ, ҫемье тыткӑчи, ҫывӑх юлташ, ырӑ тӗслӗх. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗтӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, утас ҫулу такӑр, вӗҫес пӗлӗтӳ уяр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ ялан савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур тасы, ырри, телей кӳрекенне санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ пире ылтӑнран. Хӗрӗсемпе кӗрешӳсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсемпе вӗсен ҫемйисем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, йышлӑ тӑванӗсем. Кӑвак чечексем, сенкер чечексем, улӑхра мӗн-ма курӑнмастӑр-ши? Шӑнтӑр-им эсир, хӑртӑр-им эсир, ҫывӑх тусӑмсем, ҫепӗҫ туйӑмсем. Шӑнтӑр-им эсир, хӑртӑр-им эсир, ҫывӑх тусӑмсем, ҫепӗҫ туйӑмсем. Кӑвак чечексем, сенкер чечексем, Куҫӑмран мӗн-ма тинкермесӗр-ши? Татрӗҫ-им сире, ватрӗҫ-им сире, Ырӑ шухӑшсем, хаклӑ ӗмӗтсем. Татрӗҫ-им сире, ватрӗҫ-им сире, Ырӑ шухӑшсем, хаклӑ ӗмӗтсем. Кӑвак чечексем, сенкер чечексем, Савнаях савнин кӑвак куҫӗсем. Халь ӑҫта эсир, мӗншӗн ҫук эсир? Пуш вӑркатмӑшсем, чун ҫунтармӑшсем. Халь ӑҫта эсир, мӗншӗн ҫук эсир? Пуш вӑркатмӑшсем, чун ҫунтармӑшсем. Халь ӑҫта эсир, мӗншӗн ҫук эсир? Пуш вӑркатмӑшсем, чун ҫунтармӑшсем. Халь ӑҫта эсир, мӗншӗн ҫук эсир? Пуш вӑркатмӑшсем, чун ҫунтармӑшсем. Халь ӑҫта эсир? Мӗншӗн ҫук эсир? Ӑш вӑркатмӑшсем, чун ҫунтармӑшсем. Пирӗн анне Клавдия Павловна Рахванова Агановӑн иккӗмӗшӗнче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл Шупашкар районӗнчи Тимо ялӗнче пурӑнать. Пирӗн анне ҫирӗп пултаруллӑ ҫын. Вӑл нумай ҫул Ишери пысӑк вольтлӑ аппаратура заводӗнче, кайран ҫӗвӗҫӗре вӑй хунӑ. Пире хӑйӗн тӑватӑ ачине шкул хыҫҫӑн аслӑ пӗлӳ илнӗ чух пулӑшас тесе нумай тӑрӑшнӑ. Эпир икӗ хӗрӗ учитель пулса, кӗҫӗн хӗрӗ Валентина Финляндинче врач пулса ӗҫлет. Пирӗн шӑллӑм Сергей Мускаври заводра вӑй хурать. Канмалли кунсенче пултарнӑ таран аннепе пӗрле пулма тӑрӑшатпӑр. Аннен халӗ ҫичӗ мӑнук, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнук. 30 ҫула яхӑн хӑй пӗччен килти хуҫалӑха ҫирӗп тытса пырать. Пире те ҫапла пулма вӗрентет. Эпир хамӑр аннене паллӑ юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Нумай-нумай ҫул чирлемесӗр пурӑнма сунатпӑр. Ҫак юрӑ пирӗнтен ачисенчен парне пултӑр. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир апрелӗн 13-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ Валентина Ивановна Логиновӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Карповӑна ӑшшӑн саламласшӑн. Вӑл Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Шемек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Педагогика университетӗнче вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Хӑйӗн вӗренекенӗсене питӗ юратнӑ, вӗсенче хӑйӗн чунне тата пӗлӗвне хывнӑ. Ҫӗнӗ Мертлӗ ялӗн каччипе Юрий Логиновпа мӑшӑрланнӑ. Вӗсем упӑшкипе Ульяновск хулине куҫса килнӗ те иккӗшӗ чукун ҫул ҫине ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Унта тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ӗҫлесе ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Санӑн йӑлтах пур, ӑс-хакӑлу, илемӳ, хавхаланӑву тата ытти те. Ҫак лайӑх енсем пирки каласа та пӗтереймен. Вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, телей, ырлӑх сунатпӑр. Пулӑшнӑшӑн, юратнӑшӑн, ӑслӑ канашсемпе вӑй-хӑват кӳрсе тӑнӑшӑн тав сӑмах калатпӑр. Мӑшӑрӗ Юрий, Александр ывӑлӗ, Марина хӗрӗ, Лизонька мӑнукӗ. Тусӑмлӑха манпа юнашар, Чуна уҫса иккӗн калаҫар. Сив сӑмах каласси те пулать, Каҫарма кӑна пӗлес пулать. Сив сӑмах каласси те пулать, Каҫарма кӑна пӗлес пулать. Парнелеп сана, парнелеп сана Чӗрери юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна Шӑрантарап юррӑма. Парнелеп сана, парнелеп сана Чӗрери юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна Шӑрантарап юррӑма. Сан сӑнуйӑ кулӑпа ҫиҫсен, Савӑнма пултарӑп чӗререн. Мӗншӗнне эсӗ кӑна пӗлен, Юрататӑп сана чӗререн. Мӗншӗнне эсӗ кӑна пӗлен, Юрататӑп сана чӗререн. Парнелеп сана, парнелеп сана Чӗрери юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна Шӑрантарӑп юррӑма. Парнелеп сана, парнелеп сана Чӗрери юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна Шӑрантарӑп юррӑма. Пурнӑҫра утсассӑн юнашар, Телейне ҫеҫ патӑр ӑраскал. Ҫамрӑк чух юрлар та савӑнар, Юратӑва ӗмӗрлӗх упрар. Ҫамрӑк чух юрлар та савӑнар, Юратӑва ӗмӗрлӗх упрар. Парнелеп сана, парнелеп сана Чӗрери юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна Шӑрантарӑп юррӑма. Парнелеп сана, парнелеп сана Чӗрери юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна Шӑрантарӑп юррӑма. Парнелеп сана, парнелеп сана Чӗрери юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна Шӑрантарӑп юррӑма. Парнелеп сана, парнелеп сана Чӗрери юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна Шӑрантарӑп юррӑма. Хисеплӗ редакци, сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир чун-чӗререн пӗтӗм кӑмӑлтан сӑпайлӑ, маттур, ырӑ кӑмӑллӑ тарават аннене, асаннене, кукамая, йӑмӑка, инкене Мария Никандровна Яковлевӑна 70 ҫул тытан ятпа ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Сумлӑ юбиляра ҫутӑ ӑраскал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, телей, ҫӑлкуҫ пек тапстаракан вӑй-хӑват, пурнӑҫ ҫулӗпе пӗр ҫилӗсӗр утса пыма сунатпӑр. Пит-куҫунта яланах кулӑ ҫиҫтӗр, сан ырӑ кӑмӑлу, ӗҫченлӗхӳ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ҫын хушшинче хисепӳ ӳссех пытӑр. Тавтапуҫ сана пире яланах тулли сӗтелпе кӗтсе илнӗшӗн, ырӑ сӑмахпа ӑсатса янӑшӑн, килӗшӳне упранӑшӑн, пӗрмаях пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑн. Тавах ҫавӑн пекех аттене, асаттене, кукаҫине, тетене, йыснана, Василий Максимовича та 74 ҫул тӑрнӑ ятпа вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Вӗсем пирӗн чи ҫывӑх ҫынсем. Иккӗшӗ те ака уйӑхӗнче, вунтӑваттӑмӗш, вунпиллӗкмӗш кунӗсенче кун ҫути курнӑ. Вӗсем Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Аттепе анне 46 ҫул килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса кунӗсене ирттереҫҫӗ. Ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн икӗ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Юр ывӑлӗ Мускавра ҫемьепе пурӑнать. Хӗрӗ Наташа Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе аннен савӑнӑҫӗ вара халӗ мӑнукӗсенче. Икӗ мӑнук вӗсен Игорь тата Никита. Игорь мӑнукӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иккӗмӗш курсра вӗренет. Никита улттӑмӗш класс вӗренекенӗ. Вӗсем мӑнукӗсене пӗтӗм чӗререн юратаҫҫӗ. Аттепе аннен ачалӑхӗ ҫӑмӑл килмен. Атте ҫемьере аслӑ пулнӑ май пӗтӗм йывӑрлӑхӗ ун ҫине тиеннӗ. Атте мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен хурҫӑ карап рульне алран яман. Анне ҫемьере чи кӗҫӗнни пулнӑ. Пирӗн анне колхозра нумай ҫул бригадирта, поварта ӗҫленӗ. Май ҫитнӗ таран вӗсем пире пулӑшса пыраҫҫӗ, картиш тулли чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра алӑ усса лармаҫҫӗ. Юратнӑ мӑнукӗсем кашни ҫуллах вӗсем патӗнче ҫу кунӗсене ирттереҫҫӗ, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Хисеплӗ аттепе анне, эсир пире тӗрӗс воспитани парса ӳстернӗшӗн, пултарулӑх пилленӗшӗн сире чӗререн тав тӑватпӑр. Ырӑ кӑмӑл, сӑпайлӑх сирте ҫӑлкуҫ шывӗ пекех иксӗлмест. Тӗнчере эсир пурришӗн Турра тав тумашкӑн сӑмах та ҫитмест. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Пирӗн пурнӑҫа илем кӳрекен, хаклӑран та хаклӑ анне Ольга Васильевна Крылова ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паянхи кун Акчел ялӗнче юратнӑ мӑшӑрӗпе пурӑнать. Пирӗн анне мӗн пӗчӗкрен ӗҫе юратнӑ. Вӑтам шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн бухгалтер специальноҫне алла илнӗ. 1981 ҫулта юратнӑ ҫыннипе Геннадий Николаевич Крыловпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ольга Васильевна 17 ҫул Елчӗк районӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен профсоюз комитетӗнче инструктор-ревизор пулса ӗҫленӗ. 1999 ҫултан пуҫласа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен «Прогресс» ял хуҫалӑхӗнче ревизи комитечӗн председателӗнче, ҫав вӑхӑтрах профсоюз комитетне ертсе пынӑ. Районти обществӑлла ӗҫсенче яланах хастар хутшӑннӑ. Анне хӑйӗн тӑрӑшулӑхне кура ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Аттепе анне 40 ҫул пӗрле пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗншӗн, ачисемшӗн вӗсем ырӑ тӗслӗх. Вӗсем пире пӗр ывӑлпа икӗ хӗрне ҫуратса ӳстернӗ. Кашнине аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Эпир вӗсемпе чӑнах та мухтанатпӑр. Паянхи кун тӗлне тӑватӑ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ аттепе анне. Анне, эсӗ ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ, каҫхи уйӑх пек ҫутӑ. Эпир сана юбилейпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Утас сукмаку такӑр пултӑр. Ачусен, мӑнукусен хисепне туйса, аттен юратӑвӗпе киленсе пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Анне, санӑн кӗрекӳ тӑвансемпе, тус-юлташусемпе тулли пултӑр. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑр. Эсир пурри пире савӑнтарать, пурӑнма тата хавхалантарать. Ялан пулӑр пирӗнпе пӗрле, йышпа тулли кӗрекере. Сывлӑх пултӑр, юрату ҫунтӑр, пурнӑҫ пытӑр ҫеҫ ӑнса. Анне, ҫуралнӑ кун вӑл телейлӗ самант, телее тӑтӑр тӑкӑнса. Сана хисеплесе юратса мӑшӑру, хӗрӗсем Татьяна тата Марина, ывӑлу Алексей, кӗрӗвӳ Сергей, кинӳ Ольга тата вӗсен ачисем, йӗкӗреш мӑнукӗсем Ангелинӑпа Аделина, Маша, Аня, хӑтӑшӗпе тӑхлачӑшӗ, мӗнпур тӑванӗ. Ҫутӑ тунсӑхпа куҫу сан тулнӑ, Мӗн ҫинчен шутлатӑн эс, анне? Каласам, аннем, санпа мӗн пулнӑ? Мӗн салхулатать сана, санне? Ман ҫума ларсам, анне, тархасшӑн, Калаҫар пулни иртни ҫинчен. Эпӗ куҫунта телей курасшӑн, Эс калаҫ чуна уҫса темчен, Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Тав сана ним кун-ҫул панишӗн, Эс вӗрентрӗн пурнӑҫа савма. Сапӑр ӑшшуна туйса ӳснишӗн Хатӗр ӗмӗрех пуҫа тайма. Тав сана куҫна хупман каҫсемшӗн, Ҫепӗҫ юратушӑн тав сана. Каҫарсам час-час хурлантарнишӗн, Тек юхтармап юҫӗ куҫҫульна. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. 1956 ҫулхи ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Ирҫе ялӗнче Мурзинсен ҫемйинче чипер хӗр Валя ҫуралнӑ. Долгова Валентина Петровна. Ялти вӑтам шкула пӗтерсен Шупашкар хулине малалла вӗренме тухса кайнӑ. 1981 ҫулта тӑван ял каччипе Григорий Иванович Долговпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Паянхи кунччен те ялта ӗҫсӗр пурӑнаймаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пыл хурчӗ тытаҫҫӗ. Йышлӑ тӑванӗсене те пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫурхи кун мӗнпур тус-тӑванӗсенчен йышӑнсам хӗрӳллӗ те вӗҫсӗр салам. Иксӗлми телей, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр. Салампа мӗнпур йышлӑ тус-тӑванӗсем. Хӗвел анать вӑрман хыҫне, Ир-ут юртать васкаса. Таса кӗмӗл шӑнкӑрав сассине Уй-хире тимлет савӑнса. Таса кӗмӗл шӑнкӑрав сассине Уй-хире тимлет савӑнса. Хапха умне тухса кӗтсем, ыталаса эс чупту, турлашине шыв ӗҫтерсем, хӑнасене хапӑл ту. Турлашине шыв ӗҫтерсем, хӑнасене хапӑл ту. Тӑван тинкер чӳречерен сана курма ҫитрӗмӗр, Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Тӑван тинкер чӳречерен сана курма ҫитрӗмӗр, Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Хутаҫ тулли парнесене кӑмӑлласа йышӑнсам, шур кӑпӑклӑ пыллӑ сӑрине эс куракана тултарсам, шур кӑпӑклӑ пыллӑ сӑрине эс куракана тултарсам. Тӑван тинкер чӳречерен сана курма ҫитрӗмӗр, Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Тӑван тинкер чӳречерен сана курма ҫитрӗмӗр. Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Телевый хамана сӑнса хисеплесе эсрешсем куҫа-куҫӑн хирӗҫ тӑрса хавас кун-ҫул эппилем куҫа-куҫӑн хирӗҫ тӑрса хавас кун-ҫул эппилем Тӑван тинкер чӳречерен сана курма ҫитрӗмӗр Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Тӑван тинкер чӳречерен сана курма ҫитрӗмӗр. Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Тӑван тинкер чӳречерен сана курма ҫитрӗмӗр. Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Хӗрӳ савса чун-чӗререн турлашине кӳлтӗмӗр. Тулта ӑшӑ та хӗвеллӗ ҫурхи кунсем тӑраҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере те пысӑк уяв. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Киренчер ялӗнче Игнатьева Арманова Галина Ивановна 1927 ҫулхи ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Ӑна ҫак паллӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ырлӑх-сывлӑх телей сунатпӑр. Пирӗн юратнӑ анне, асанне, кукамай, ватӑ кукамай мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ. Ял ачисемпе пӗрле вӑрҫӑ нушине те сахал мар чӑтнӑ. Тӑван колхозра ырми-канми тӑрӑшнӑ. Фронтран усал хыпар илнӗ хыҫҫӑн хӗрарӑмсем макӑрни, лаша вырӑнне вӑкӑр кӳлсе вӑрмантан вутӑ турттарни, выҫӑллӑ-тутӑллӑ колхоз уйӗсенче ӗҫлени халӗ те асран каймасть. Ашшӗ Арманов Иван Васильевич вӑрҫӑ пуҫлансанах Мускав хулине сыхланӑ ҫӗре тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн вӑл оборона заводӗнче ӗҫленӗ. 1947 ҫулта кӑна тӑван киле ачисем патне таврӑннӑ. Амӑшӗ Елена Трофимовна 1942 ҫулта окопсем чавнӑ ҫӗртен йывӑр чирлесе килнӗ хыҫҫӑн сывалайман. Пилӗк ачине тӑлӑха хӑварса пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Вара 11 ҫулхи ҫамрӑк хӗрача икӗ йӑмӑкӗпе тата икӗ шӑллӗпе кил хуҫи вырӑнне тӑрса юлать. Вӑрҫӑ пӗтсен Вӑрнарти хурт-хӑмӑр ӑстине вӗренсе тухнӑ. 1953 ҫулта Галя хӑйӗн пурнӑҫне Валентин Игнатьевич Игнатьевпа ҫыхӑнтарать. Вӗсем тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑла юратса пӑхса ӳстерсе ҫынсемпе сӑпайлӑ пулма, аслисене хисеплеме ӑс-тӑн парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Анчах атте йывӑр чире пула пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Хурлӑх темле йывӑр пулсан та пурнӑҫ маллах шӑвать. Кашни кунпа савӑнмалли, хӗпӗртемелли тупӑнсах пырать. Ҫак кунсенчех унӑн хӗрӗн Любӑн та мӑнукӗн Валентинӑн ҫуралнӑ кунӗсем. Эпир вӗсене чун-чӗререн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, ҫынсемпе сӑпайлӑ, ҫӗршыва усӑллӑ ҫын пулма сӗнетпӗр. Нихӑҫан та ӗҫсӗр ларма хӑнӑхман пирӗн анне. Пире яланах пулӑшма тӑрӑшать, ырӑ канашпа, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарать. Хурт-хӑмӑр ӑсти пулнӑ май ывӑлӗпе кинне тӗрлӗ паха канашсем парать, хӗлле вара ал ӗҫ тӑвать. Ялти тӗнчери хыпарсемпе кӑсӑкланать, кашни мӑнукӗ пирки ыйтса пӗлет, пулӑшма тӑрӑшать. Вӗсем вара сахал мар унӑн ҫичӗ мӑнук тата 12 кӗҫӗн мӑнук. Ӑҫтан вӑй-халӗ чӑтӑмлӑхӗ ҫитет унӑн. Пурне те вашават, хапӑл туса кӗтсе юратнӑ аннеҫӗм. Ҫӗре ҫити эпир сан умра пуҫ таятпӑр. Пире кун-ҫул панӑшӑн, ҫӑкӑр-тӑваршӑн, ура ҫине тӑратнӑшӑн, кӳршӗ-аршӑпа тӑвансемпе шӑкӑлтатса килӗштерсе пурӑнма ӑс-тӑн панӑшӑн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Тен, тепӗр чухне кӳрентернӗ те пулӗ, тен, ӑнланман, тен, сивӗ сӑмах каланӑ. Пуриншӗн те каҫару ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, сана ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр, эпир сана юрататпӑр, мухтанатпӑр, Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ута ҫулу ан та такӑр, тумхахсӑр пултӑр. Чир-чӗр сан ҫумна ҫулӑхмасӑр аякран иртсе кайтӑр. Канлӗ ватлӑх пултӑр. Кил-ҫурту ачисен хаваслӑ сассисенчен ан татӑлтӑр. Вӗсем хавхалантарса пулӑшса пынипе тата нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Аслӑ Турӑ сана чир-чӗртен, инкек-синкекрен упраса, пулӑшса, сыхласа тӑтӑр. Ӑшшӑн юратса саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, аннеҫӗм, Ҫак ҫуралнӑ кунпа илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Ачалӑха шырарӑм ем-ешӗл улӑхра, Ачалӑха шырарӑм йӑмраллӑ ҫырмара. Тупата пулӗ терӗм ӑна эп вӑрманта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Тен, вӑл манран пытаннӑ, вылять манпа кулса. Тен, шыва сма вӑл кайнӑ, утать халь ярӑнса. Ҫунат кӗресем ун ҫине, хӗрӳ тапать чӗри. Тӑхта, тесе чӗнеп мана палларӑн-и? Мана палларӑн-и? Ачалӑхӑм, ачалӑх, пытанчӗ вӑл таҫта. Кала, кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Чуна уҫса калаҫма чуна ҫывӑх ҫын кирлӗ. Вӑл вара чун панӑ тӗнче илемне курма пӳрнӗ аннемӗр. Синкер экран ҫывӑхне Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Кивӗ Эйпеҫре пурӑнакан Антонина Павловна Сусметовӑна йыхравлатпӑр. Антонина Павловна, сирӗн ятпа пирӗн кӑларӑмра ҫыру пур. Ӑна сирӗн тӗпренчӗкӗрсемпе мӑнукӑрсем кӑмӑлтан шӑрҫаланӑ. Анне, ҫак ят чи ҫывӑх, чи чаплӑ ҫӗр ҫинче. Пурӑнать вӑл ӗмӗр сывӑ, кашни ҫын чӗринче. Чӑнах та, кам манӗ тӑван амӑшне, никам та мар. Вӑл пире ачашласа ӳстернӗ, ӑс панӑ. Кӑмӑлӗпе ӑшӑ, чунӗпе ырӑ Антонина Павловна Сусметовӑна пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Сывӑ пул, телейлӗ пул. Сӑн-питӳ ҫийӗн савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ юхтӑр. Пирӗн ачусемпе мӑнукусем сана нихӑҫан та кулянтарас марччӗ. Пулӑшса тӑма май тупасчӗ. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр ҫамрӑкран ӗҫченлӗхпе, хастарлӑхпа палӑрса тӑнӑ. Хусанти ветеринари институтне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн малтан Победа хуҫалӑхра иккӗмӗш комплекслӑ сысна ферминче ветеринари тухтӑрӗ пулса ӗҫленӗ. Кайран Комбайн хуҫалӑхра тӗп ветеринар пулнӑ. 1978 ҫулта Ардулин Васильевичпа мӑшӑрланса виҫӗ ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Пур ачине те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Тӗпренчӗкӗсем экономист, журналист, ача тухтӑрӗ профессине суйласа илнӗ. 2013 ҫулта пирӗн ҫемьене пысӑк хурлӑх шаккарӗ. Атте вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Сакӑр ҫул ӗнтӗ ҫывӑх ҫыннӑмӑр пирӗншӗн атте вырӑнӗнче те, анне вырӑнӗнче те. Ҫирӗмпелӗх ҫутла хуняшшӗпе хунямӑшӗпе пӗр килте пурӑннӑ, вӗсене пӑхса пулӑшса пынӑ. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр аннеҫӗм, кукамай асанне, чун-чӗрере сан яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Пире пурне те юратупа ӑшӑтса, йӑл-кулӑпа савӑнтарма ан манса. Пурнӑҫ ҫеппи пӗрре те хулӑнма пирӗн, ҫавӑнпа кашни самант ҫав тери хаклӑ. Сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Аннеҫӗм, сан умри парӑма эпир ӗмӗрне те татса пӗтерес ҫук. Тавах сана пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Эпир каласа пӗтермен шухӑшсемпе сӑмахсем илемлӗ юрра палӑрччӑр. Тархасшӑн йышӑнсам пиртен. Николай Иволупа Алина кинӗнтен, Алинӑпа Надежда хӗрӳсемпе Алексейпе Евгений кӗрӗвӗсенчен, Дима, Даша, Никита, Глеб, Константин, Матвей, Ростислав мӑнукӗсенчен, тӑхлачусемпе хӑтӑсенчен, Соловьевсен, Паймулкинсен, Галкинсен, Портновсен ҫемйисенчен. Тӑван яла ман чун туртать чӑнах, курас килет тӑвансене. Кил умӗнче калатӑп ӑш сӑмах, тавах сире атте-анне. Ҫыххапа анне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑска пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар та килӗш юррине. Эпир пӗр йӑх, ай пирӗн пӗр тымар, уяв кӗрекене килсем. Атте-аннен пехилӗ асӑмрах, пӗрле пуласчӗ тӑвансем. Ҫыххаппаҫӑм анне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑска пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар та килӗш юррине. Ҫыххаппаҫӑм анне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑска пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар та килӗш юррине. Тус-тӑванпа ай чыслӑн пурӑнар, ниме тусассӑн чӗнӗ кӑна. Кашнийӗн пултӑр ҫӑкӑр та кӑвар, тавах тӑванӑм савмана. Ҫыххаппаҫӑм анне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑска пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар та килӗш юррине. Ҫыххаппаҫӑм анне тутрине, хӑна Мӑнаҫлӑ аслӑ юханшыв пӗчӗк ҫӑлкуҫран пуҫланать. Ҫутӑ телейлӗ пуласлӑх вара пӗчӗк ӗмӗтрен. Ӗмӗтленӗр, туссем, ӗмӗтленӗр. Кашни ҫӗнӗ куна ҫӗнӗ ӗмӗтпе пуҫлӑр. Ҫывӑх ҫынсене хакласа пурӑнӑр. Енчен те эсир хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑрлӑ салма сӗтер пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр ик ҫӗр пӗрре 10 70. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.